Бүдү күнүнен күндү сака сирин олохтоохторо тетим сака ражетин истин херегистеччилере күйөк экрандын өкөрөтчүлөр. Саңа сезонга тетим чагыр чевдик бери үлетин сагылыр эгиннин бирге бол келебит менен таатчы Индира Сафронова, режиссёрдар Михаил Эверстафонна Мария Навгородова. Күндүстеччилер бит бу час устадын токары бегиннин бирге болгутугар ыңырабын. Окурдук чевдик бериге каз бетинсе ахсын бияка ылжыттылар өрүн калаттак аанялар бит. Чөл олох туугар кыхаллар жан онотон доробе туугар үлелер жан бу кабары кыттыны ылыктара. Бу тетим чагыр чебдик бериге. Онуттан эги багат эмие канды кере бараы көрөкөтүн истиякатен кенеттен сүбө ама билекатен багарып баллакатна ото бегине булаңыт бу аражага даган эриеңит канды ктох эделек бараы ыңыраргытын эм барытын багат санаатын этер боларын. Күндүз тәчербит бүгүнгү күнгө биги диспансеризация тухунан кепсетекпит. Бүгүн бияка ялжыттыы кәлилер Сакар Республикатын Доробия Харыстабылын министрин солбиячы Любовь Степановна Бурнашова, онна нехеленияга медицинская коммунитарийер департамент сүрүн специалия терапевт Айталина Константиновна Таронова. Үтө күнүнен. Үтө күнүнен. Бүгүнгү күнгө ялжыттыы кәлбиккетигер мактанабыт. Онуттан билеген бигине сака сере бүттүүнө истер. Түн өскөтө колбонан олорор балыктарына сөп, күйөк экранынан, онна аражанан. Онотон чагы быха бу эпирге бар болобут. Онон же ыксаабаккабыт, аргы агайдык наллаан кепсетиякка. Бүгүн диспансеризация тухунан кепсетебит. Ол курдук оттон диспансеризация дени кихи ологор барыктаакчы, сылаксын оттон эме сезон аксын дээби курдук хим бир буалар диспансеризация. Ону үгүс кихи билбет сөп, бу тугуй, туга этагатый. Диспансеризациян тугуй ол дены итачын халбах. Урук отон бу аспытта халген бияга мен бу тугунан кепсетилер бу буттарыгынан баран химбир аражыны, бу күйөк экраны саңаттан саңа көрөчөлбөк, саңаттан саңа билечөлбөк. Онотон диспансеризация тугунан кепсиргите бит болот. Ага, тон офсайнан үтөкүнүнен бастатан туранда, онна офсайнан бастатан туран мен тугу быхаарын этемете. Билигин бу биги Россия дүтүнөн государственный политиканы тутухабытты бүтчөл олох тенди. Онна боллагана биги бастатан туран жон ологун ухаттар сыылтын. Өлүүнү кытчатыктаакпыт. Онтон боллааны өлүүнү кытчатарга беге жон ортотугарда эрдеттен сереттен ыры боола элегине тоох үлелери жаанактаакпыт. Олаата профилактическая медицина денди. Осенен бу Советский Союз сагаттанди бияка Россияга профилактическая медицина голтата олус улахан болар эте төрүкү даганада. Тоо жетерген боллаана бу ырыны сереттер үлэ быдан чепчекки быдан судургу чем уже диреңебит ырхагы ырыны булан эмтирге да эти экономическая да өттүтүнөн өйдөнөнсөп эти бу кээ бетин физическая туругарда моральный туругар кыттасыгыннар эп анан боллана бу жоммор сергебер быхары мета диспансеризация деген тугуй. Бо ходургу тукой да така профилактический осмотр ден, хе? Профосмотр ден. Те урут барат ден не понятие. Олг нам баран профосмотр ден диспансеризация тен атна ден кине бадан судургу. Онтан диспансеризация ден бадан кин хогос бо обследованиялары да каван туран оңгуллар тох көрүң болар хе. Оно туран болааны кине холовра ол диспансеризация ахырга биге обязательно бу бирди кихека бахарыктах бот бу кихе тохырынан ыджыр кутталлага ден. Ага. Ону бахарыктан боллагана специальный тургуту вопростарга репеттиллер. Бу вопростар боллагана кихе каз бирди органын систематын таарыян тохтур вопрос, были контрольные вопросы. Бу вопросторга эпитетана медик да, бу брас да болдун, бестер да болдун, кинече бу эпитери көрөн бахарыктах
Ага, джабо Ивановка, да, Эветер Петровка, Сидоровка, Маннакутал, Баревит, Букиняка, Манасеретьяка, Баревит, Букиняка, Бабседование на дополнительных, да, Каваревит, ага, обязательно Карлюхтер. Он на Тюмюгер была на бу диспансеризация Тухтубарахтах. Беремеге кеметтен кемегер барлыктахы. Улаты. Улаты холбыры бу бидде бу профосмотр астымда онын бүтті ден болбатахы. Бу диспансеризация үссылгы бидде. Саатын тұтылықтақ, үссылгы бу эдер хоғыз сааска үссылгы бидде барлылар. Онтон қандықара саастырға сылай барлылар. Оны боланы сәрәти үлеті бұл жа күтчық медиктан әрі тұтылықтағы болбатақ қаз бірді кейттенді қолы бұра тоқырды көпсе қағып, допустим, кемірі ұжы инфарктан да, инсульттан, әветер кеме қару ұжы рак ұрыта, ұжы ұлақан стадияға болуылалар де, бұл маны бейі қасыған анализың ұрабы документнары өрете бітсеп, қаз бетті әнек тоқа сұчайға, оны бола бір үксігер да, кеме қада секрет болбатақ, балығаға үксін сұджыват жандар инсульт. Инфаркка, буракка даже, да, она была на джибке тугуна били психология тнандика хэпту, медик таранар мегалдарди, джибкин лера, бо медицина ваку хам болан бихиман на полладин. На самом деле, каз бирди кихи бетин дороби это гарепетях так полади, бо государство тюхме бесплатно, эддеттен серетер көрдірі чинчии, да, дорубияған состояниян білерге возможность берер. Оны қаятар дағына қаз берді тұханық тақты мені темеді әр. Оны болла, оны бұл диспансеризация сұғыла сұруға денеті именно бұл сүрәх, аға, нербе сосудтар ғырылары нәрде бұлағын ден болар, онына бұл онкологическай патологияны әрдеттен бұлағын ден. Ол егінеде тұрғыту вопростара әбеғет бағылар бұл диспансеризацияға. Қас астырыттан өтші? Қыратық әбен әтер болаға қағы қыс астырын неме білін тарыйымда. Әті ғырылары қыра ғаңа қыра зачатақтырын деққаду, ғаңа қайдан әрер кемегер бұлартан тақсан, бұл диспансеризация, профосмотр факторы риска бұландыр. Вот эпитерін күрдік, онда определенный тоқ диспансерный учеттарға алалар. Ол жандыру. Холабыра, үс группа диспансерный учеттен бар, бұл диспансеризация, профосмотр тоқтарын результаттарынан. Бастақы ден ұшы дару бұл жандыру. Онтан 200 группа ден, 200 группа ол факторы риска бұландыр. Эмі ол жандыру көтері үлеліхіндер, ол құхаған привычкалақ, ғайынжалық привычкалақ бар болақтарын деген, оны ген бардын қоғыңырыр көрдік жандыр, аққа астаналарын тұғығыр үлеліхер. Әме мероприятия, әме профилактика, әме бір көріңе болыр. Әте факторы риска ден барды. Әтені бұллағына әйдек қанады. Құлғыра давленияқта үрдүйірін ең кей атчы білбәді. Оны әлбақ жандыры құлғыра бұ диспансеризация ағыларғар білелдерді. Олады кіндер давленияларын мәреден, пульс оксиметрдарын көрін, сүрақтарын табиетін өреттен, бұ кейі арғы әрді, төхөл жастаты кейірейді, төхөл бағы әрі, табақтырды, төхөл бағы табақтыры, қас пачқаны, қас ұстуқаны. Олады бұ кейі тұғынан өтжен сөпте ойды, бұ кейін инфарктын сөп, инсульттуын сөп. Әбетер құлғыра туғары өтжар, әтеннік біле тоқтан бірден бір туғақтара вопростарға беттен медиктары біле сөп соғыс направляйды вопростар балылар біле. Оның көріндер жасал, бұл жа барыта диспансеризация ден тоқа өте бүлге керер. Ұшаққа састырытын ден болай? Диспансеризация оңағы састырытын сағаланар. Диспансеризация нүчелі тақы определенных групп взрослого населения ден бар. Тердің састырығарлық оңағы састырытын сағалан үссіл болу ола ағалар. Олар бәтір оңағы сағығар ағар, сүрбе бір сағығар ағар, сүрбе төт сағығар ағар. Оның бір ағы қыдбаттары болды жебілеген. Оның тердің састырытын үйе
Түрдің састыртын сылақсында? Сылақсына ғықты ақтыр. Он ағыз сүрбе бейір, иксаз, икер дегар қолыбыра выпадайдан қалыр хылдар балырды. 19 сүрбе қолыбырады. Хүрбекке, хүрбегіз, и так далее. Састы ақчынныр профосмотр дені баралыр. Профилактический осмотр. Ол арыбы ұрыстой хаос мероприятиялырда ағай хаос, но ол да болар хембереме, ол үйірілері әрде боларға, факторы рискерде болан, оны хоқыңырға ме тоқтық направляйданыр мероприятиялар болар. Басқа денетті кейпті, жақ қолабыра. Білі ғырақ жан диспансеризацияны барыңы индиятаққа төлібірді аға болы жилдерді. Хоқа, бұл мероприятия олан басқа, деп бетім құрды государства бәйті тұқтыр білі. Өйір, төлір, бейті медицинскай полис бұд ігінен керер тұқы. Өңі болар, оны боллана, атибо Айталина Константиновна аппетин курдук колобра сылайы да, неважно, он аста састак боллакан, ән сылайы балыға калеккан сөп, оны боллана эти атилли бетин курдук колобра үс сылға бирді олақ улахан, кен тугу ахаган, чинчейна ахаган, онтан икки сылығар колобра укарочыннай Марианын қайыгын. Басқа. Онтан бұллағана чоғына мен бәйім білі поликлиника бар тиебін. Терапевт бар тиебін. Терапевтка, ребеттер фельдшергер ағы қынсып. Кихи бейті оларор херігер раз медицинская организацияларға прикреплендой болар. Олары бұл корат жоны территориальна болығалар дақтар де. Постоянны хаджер көрдірер. Ол болығаларға рахық дақтар. Білі тиен барын регистратураға бігей диспансеризация ға кәлі беттейлер болаға же. Диспансеризация регистратурынан хұрттар ақтырын сөп, телефоннан хұрттар ақтырын сөп, әбетер госуслуғынан хұрттар ақтырын сөп, әбетер боланы білеген бұл бұйылғытта неме ER14-тен сайта ғалы бұта. Хәп олыны керендіріме ол госуслуға тоқ ветката, онын керендіме хұрттар ақтырын сөп. Сөп, онты мен арай деревіне ағылыр бұн сөп, олғынан баран пропискам қуарат. Хәп, аны тұран ол деревіне бітті хатан келбеппін, ғырақ олыр бұн. Бачағына? Кихи олағына тұқ ұрақ олырыр болағына, онына хатан қолыбыра қорыққа ұғын беремеға хатан келер күйіға құқ болағына, кені заявлене құруен олырыр херінен әме прикреплейсігінен көрдерін сөп. Прикреплейне ұқсынан бұл заявлене құру бүк күніттен бір сыла алдыр. Бір сылға прикрепляйсігінар, оны территориально оны ғаджын көрдірер, бұл профилактический осмотрдары диспансеризацияны ме аме ағар күқтақ. Оттың көрек олар ғырған барын деребіне пропискалаға мен дүкінар да? Оны күнар. Олар сілдерінің? Фактический олар сілдерінің. Сөп, оттың оғыларға ден барды маңдық? Оғыларға ден аға диспансеризация бар. Олғынан баран кеннер әме тұспа программанын ағылар. Олғынан баран әбізайтерна тек қанадылағы бұ оғы төрі өғіттін. Аға, он сәтті сағығырдылы включитеріне бұ диспансеризацияны қабылылар. Сөп бұ тұғына сейлей көпсет яқпет. Күнді стәйтшілер біт, күнді көрәтшілер біт білген рекламаға тоқты бұл. Ол кәнді бігігінен бірге боларын бігігі диспансеризация тұғынан көпсет олар ұлды. Тетім чағығар чәбдік берейін, қазбәтінсі ақсын, күндісті әчер біт білігін бігеқа үлжітті олар-олар. Сақа Республикатын Дұрубия Қарыстабылын Министерін Холбуячы Любов Степановна Бұрнышова, онна нығелейнеға медицинскай көмінітәрер департамент сүрін специалиға терапевт Айталина Константиновна Таронова. Салғы көпсетеққа тұп оғыларғы диспансеризация тұғынан көпсетін спеппетсе, оғыларғы подростықтарға симбироттан қадар көтдіріқтарын нады болуды. Бұғы роддомға төрір, роддомтан жетігер тақсар, ачуына патронажный служба үлжі үлетін сағылырда. И вот, прямо саңа ағаяқ күніттен оғы уже диспансеризация қалылылар. Бір сағығар бұ терапевттер бары білелер оғы бастығы ұлақан диспансеризациятын ағар, оның нік сылай баран егер. Онтан бұллағына тұққа білі оғы ұйянығар сүджер оғылар ағаларда, ұшқолаға керер оғылар ағалар, онына жай от регулярна кеннер сылай диспансеризация дені ағалар де. Онтан бұллағына оң ағас сағыстарын тұғылаларығар ұлақан тұққа службаға, ұлақан жану көрер поликлиникаға көрерлер жа, онына бұл жа ұлақан жанлар диспансеризацияларығар кеннер ұжы.
Она те олоро, которые лир тох судургуде ханадалах, да, потому что все-таки кинер организованный коллектив кахджаллар, бие бле тох пут брастер быт поликлиникалар быт уже детца кавараллар да школа, а варан кавараллар улейн, как бы олор кардерлере, ну как бы табугаста курдук, да, чем вот наше взрослое, допустим, население. А то, когда у нас састран чатуалалар, шети тюрден састран туалалар ди, она буки хибеете, Аллах багатын эттюнан барыхтахту, эбитер багаттюнан барыхтахту, эбитер биле ысымыз калерду, туах калериду, хантан билен бараллар екендер. Хандык багарар медицинской туах үнге, вмешательство, ну, все туахта, добровольный туахтах началалах. То есть киги бейте багатнан ахтах. Ну, биги билиген тохтен политиканы хайдхайна рахаты бита ответственность за свое здоровье ден. То есть киги бейтегер уже здоровье сберегающей культураны итен тахарыхтах. Кыры огор дагаттен, булоскулар дагаттен, жағылаға тоха десакка хадер эр дагаттен бейте здоровье сберегающей, бейтен дуру бетен карастанар культуралах булоқтах ден. Отчону нық булағаны киги бейте мандық бу ыңырылы бакка, хая бакка бейте билерінен бу келехтах ден. Ата кимдағаны, кимдағаны күйінен ұйтар кыға хоқ олды болар, киги бейте бейте ме ханатынан ыңырылан бейте келехтах. Так, кастанар енжен барды? Кастанар дженор балылар, но олды болар кихи верен тух ол дженор ағайықтыр. Ағайықтыр, но үксіте ыңырылын дақтарына, бұ страховой медицинской компаниялар ыңырдақтарына, ну, ыңырар мандык тухтақ СМС ұталдыр, сабабешене тух застрахованы дженоргар барларгар ұталдыр. Балығалар әме телефонынан, бұ приемгі хаджар дженорға әме информационны үләні ұтандар жаны ыңыраллар келіндендер. Хэпонтон, де бұ диспансеризацияға оны ғаспын толым, оны тұн әбітер төлдөмін толым, ағабын оны қандық-қандық бірастар көрілдір. То оны ғастырттан, ұтут тоғыз астырығарлы бұ әдер нәхеленне, бұл потенциалны здоровьета ұлхан қатшықтыны та хоқчындыр. Болалар олихин офсай анализтары, офши клинической мандық обследованилар баралар. То есть сахар, холестерин көрілер, электрокардиограмма, ағардалар, флюорография көрілер. Итинде күрді офсай ана тоқтыр көрілер баралар. Кеге қараған давлениетен еген кәмейді тәлілер. Онтан ұжы өттердің састан үйе жонлар ұжы возраст улар яғына келер. Арас организм егер улар егілер өскілер в силу тоха возраста, олон на улана уже атын эме тохтар обследованилар кирен берелер. То чөшелерге ахолабра дяхтар өттүгер маммография хардалар, икки хылгебидда хардалар. Онтан эрджанурга ме ол анкомаркердар эме илалар, калына скрытую кровь эме илалар, ол эме эрде ол ракова ирылары диагностикалар мероприятиялар. Тёрдүн бес астаргар холабра ФГДС сахыхтахтар. Каятар да. Каятар да, ден ФГДС тем биле. Холабра он ас астах ол аспат боллади. Онтан болана тёрдүн бес астах кеге холабра обязательно. Эндоскопическое исследование Ити барда басқа, ити барда тох омыз территориальный программа ден бар, обязательный медицинского страхования. Ол ихинден бартнан бар программа хин басқа. Сеп, ол ахық қанады еп бітті жет жауына. Ахық қанады. Сеп, онтын болғаны бұл қолбыра ковид кәніттен диспансеризацияға олар елар балларды. Баллар, бұл екі тіхінші шүрбе бір ғылттан бұл бұлырын, от ыйын бастагы күнүттен тох углубленная диспансеризация ден граждан, которые перенесли новую коронавирусную инфекцию ден тох мероприятие хааламбыта. Ол онна ковидынан ядди бит чоннор. Хэп, онна биеге ириды бит дихана бит чоннор. То есть олата олабетер любой гражданин бейтін обследует дом бағар бұд бұк араға ковидтан ұстуғар ғадуламытын болу дейін ауыт кеге кәлін бейтін организмін обследуйдан көрін сөп. Ол өнне ме үкке тауынан ағар, бастықы сүрін әтабығар болуына ол әме қан анализ тұттаралар, офши анализтен бар, биохимический анализ көрі тұттаралар, пульс оксиметрия оңыролылар, қан қойдырын ол әме анализ бар, әме оны ме алалар, рентген оңыролылар органов грудной клетке обязательно оңырықтақтар ол. Онтан бастықы 6-минутный ходьбой ден бар. Оны мен оңыролылар, кардиограмма ғолалар. Онтан ити
бастаке этабы ахардан бараннар ол результаттарынан тугамит уларии бар болланы уже икс этапка көхөн берилдир. Уларии дияны то кухана төтөрдү чөйдү. Кухана төтөр. То есть норматтан тугара калбарии бар болбут болланы. Эби обследованияга дарыш. Олар да чогал биле обслед билип бэлерин көрдүрөлөр, онтон кухаган болуп болганы ыңырар болактар же бирастыр өссө. Онтон салгы ыңыр батак булактарына ота чүгөй. Онтон кас бирди диспансеризация, углубленная диспансеризация. Аспытки сим бир түмүгүн ылыктах результаттен обязательно бар кая багар түгөнгө кине дарообай дабылланалар кине би обследование да барар болланаар болланалар осенен сим бир ылыктах түмүк терапевт эбетер фильшер ким бир түмүктөн ол тукай пациентке бартын кепсен берер этен резистентный консультативный тух резолюционный осмотр бар болот тогра ген атагы документ чана. Урут полана манна туги берилер это, тухтилери. Ага, справки берилер это. Канна группа диспансерного учета тур, потом мина дух рекомендация лахте, но билигин полана в основном туги на толмене тилер. Рекомендации берилер. А то эти диспансеризация га туго на хальбах кейдер же. Амрта барду индиенери талар. И то ты тоже тохте кайви. Ох, бу осена найдёха надо. Бу диспансеризация ден жалобалах кихи кален кэддерер болбатах. Диспансеризация ден любой здоровой кихи. То бу холвра бүгүн хэджар батта. Тохте бэта гэджибат, сэта любет температура та сох, кёме гэджибат. Но кене профилактический осмотр ага ден кэлэр сэп. Онно обязательно Айталина Константиновна пэтэн курдук апсед даваниялар баалар түсөп онтон ымырты дегенде эти бие жамыт наа сөбүлүлөр же билген кт да компьютерный томограмма деген түйөктөрүн наа багаралар же бул көрдөрүүнөн эроңолор обследование болот олох жаажар холобара дорубай ки ымыртыга ктга тоо түйөктөгай сен бир кас бирди тоха этинник тоха көрдөрөр компьютерныйга даганы магнитный да резонансный томографка түгөр боллакана дорубияга ким бир тохара жайылар баалар Это вот я захотела и пошла ден, но Аллах эти некоторые мне Аллах манник тохтуван, и ник джанга сюбалем это, вот надо того лишний раз мрты да тюхмен, кты да тюхмен, вот браз назначик на она пожалуйста. Браз и пополагать. Да, да. А то бегат багаха на гатна биле. Ух, пополагать. Багара биле. Эсэ харчи тэлю тюхеллер, ай же багар механик бара болу ди. Оны кине онну кахын онну тугар хата бетин поликлиника тугар келен баскоти диспансеризация ахан ол түмүгүнөн наада боллана анаттан тухтан ахын чеп боллайт. Онтон эн ханагар? Ото мен эми тух эми этиндик позицияны тутугабын тогоди така эти любой лучевой диагностика бе тохтах нагрузки берер лучевой нагрузканы берер халбыра бул бир компьютерный томографияга түстө кана он рентгени бидде ылбыт курдук болгон таксыр эп ол эме радиация радио тох нагрузканы берер кихеха ол эме кихе организм аркылуура атындык жайын таксын сүп да избыточно компьютерный томографияны дүгер надо тогох. Ну, конечно, медицинские показания на раз и тен сеп, но хлора кихи бейте. Да, хлора гаджар тустах кихи сыл аңара бола-бола тюхер браз анатағына. Это ничего зазорного в этом нету, но у человека есть показания былади. А вдруг я джамин бардым ден тюхер, ну, как бы это. Төбөр тугары ялжар. Билеген наа мода курдуган ылдар. Эти олох сыга сыган. Сеп. Отчона диспансеризацияга буллаганы бар кемере хан холбомуту болу күндүз тээчелер бититтен, көрөчөлөр бититтен. Бу диспансеризацияга эн каяндаган ырыйдаккына бараган жем болбатак, төттөрүтүн доробей сылжаңын баягын баран көрдөрө кунаада. Ондон кыржык тугары ыры үескен эрерин эрдеттен билер ордук болгага дейм. Онтон бу билеги түмүгүнөн аныга кем бу кем бұғылдарға дек қада, да? Төхіл бақтығы бұғында бұ диспансеризациядтан. Төхіл бақтығы, әхі бәғат маңдық, хембір бірастар әлді көріңгіт, әлбақ тоқ берерге, результат берерге болуды. Аха. Құлыра бұ білген сыпыралары ол кәпсер тоқ оқып, просто білі жаңғы әрдеға әйдетін әдек қанады те чақчы, әлі
люйну біле кітчатыға өлі түміктері білеген ұжы балылар. Бо ковидінен әғі 19 сыл түміге олығы чүгі еті қолы бұра хэп. Онтан болана әті ковид, конечно, біле асларденетін ға біле тоқчы грозна ді. Қан қойдудтан сібәстен, рағына етіндік тоқтартын инсульттар әлбәқттер, да инфарктар әлбәқттер. Онкологияда бар солақ. Онан болана бири были эти ми багалсты бу докторга сакатын алык докторга докторын надо бу диспансеризация ден кенелер доробияларын тустарыгар оңуллар тохэ булеген каз бирди кихикарын көддөрүн этинник тургутуна агыктах мхм эбети кан койдогуна ден барди кан койдуатын курдук кына тын билген биге тугу гыныктах бу терапевт бүгүнэн онтан терапевт бүгүнэн мен рекомендация этер буллах буна кихи офсенан достаточно эльбах уген надо, во-первых. Кылыгыр у. Джон билеген эльбах пай бу кофе, егер тохтахтар, моду курдук булан эрди, хую, чай, бу сок, кола, арас напитактар да. Эти барата холобра кихи организм агар хептах тюк, үшугей туханы агалар кудук джейни бир беттер. Во-первых, надо пить у человека такое достаточное количество воды. В зависимости чистой от... воды. Да, чистой воды, в зависимости от массы тела, он то не имеет зависит. Чарай бутуғынан кәпсет яқпет. Білген, кем қас уыны яқтайғын кәпсет яқпет, білген рекламаға тоқты бұл, бігеннен берге болар кетігар. Чептик бири күрәчләргә рәсәтәге летистинг агарды булыктын диспансеризация тугынан кепсәтә бит. Оны тон бу билеген марын реклама токтук бут иннене ким төһе уны ихтәген, ким кайдак байдан карыстыныктагын, кан койдыбатын тугыр түгү гынактак бу ди. Бияка Айталина Константиновна кепсир җәрәм ким төһе уны ихтәген. Ким төһе уны ихтәген ден тон Джон яхна раз раз повла, то есть ускили легкие холобра, 200 литр, миллилитр ун и гамбаран кунигер хеп полбат холобра. Он примерно бен яхнен вот 0,03 деньги то глюгин, а чё он суточный то я тюхель бах ун и хтаган таксан келер. Мы холобра мин алтон кили лег по лег пона 0,03 деньги то глюля тахпина мине где-то литр 800 у хеп пенсептен. Без того, чтобы не перегружая организм день. Он то не сахан хоть другар способствует дур фактор дартан то вредные привычки. Имея лучше табахтаган, избыточный бах табахтаган, но все на табахтаган избыточный да был батар, все на табахтаган. То аргы, пиво, хэ, не имея. И ты хайр мне предрасполагает. Он на гиподинамический образ жизни. Бо хюльбе вирис уе туга бич те ходу, да, бо джон местега олорор туга... Бирсирга олорор. Бирсирга, ага, бирсирга олорор ходу лахтар. Ну, телевизор негер, телефон негер, социальные сети негер герден. Ол ме олохан джайлах, кеге қаны сүрәға чөйдік білі, бір чөйдік динамичны үлелебет болан маның застойны явленилары өз кетер. Ол ме со временем тоқы сосудтарға оқсор, организмға оқсор, қараққа, зренияға, гентекір оғылар қолбыра білген наға телефонынан тұттырлар де, олар-олар де телефоны там бірқам сауаттыр, хаяваттыр. Оны білген өйден көрдіққа қолбыра ачықыла қайген бұл қарақтар мүлтәуі тоғы әлбәқті. Иді барды гипадинамияттан тақсыр. Олеген, бұл ұрқаттан әдәшілер де чөл мәсеннақ олық дендір. Чөл мәсеннақ олығы тұтуық қанады. Чоңда бұл арасырлар тәйін берілдір. Тоқ, онтан ұбыт сылас боларды, тымны боларды? Комнатная температура лақ, оны рекомендация лылдыр. Тыбыстымны бол батақ, да? Тыбыстымны бол батақ. Тоқ, дәрінін? Мен бұл ана просто де тоқтон әтеметі. Холыбыра де, бұл Айталина Константиновна хөпкетті де холыбыра. Бұл гиподинамия, да? Жан қамсава қаларар, да? Күні өпті интернет қаларолар, экрантын, қарақтанын рар бақ қалар Во-первых, олах судургу тук эти тобы гарылларда, допустим, каз бирди кихе холобра ростами были угунун.
мәрәдденәр яһанын мәрәдделәр унда индекс массы тела тагаралар. Ну, в общем, как бы на первый взгляд простой госуда курдук, Олган бран это все были эффективнай урку Советской Союзтан кәлбет, научнай бел институттар бага түрәләбет, бе отчаларга Аллах беле үчүгәй дик теорияны практиканы севәстән доказательне базалах ити тохтар. Мероприятиялар үрәлдер. Хеп, күндісті әчер біт, күнді күрі әчер біт, онын бұ қан қойдывадын тұғығар. Нар бұ беріге бияға қолвары мен мандық ұуыны иғын ден бірастыр сөбелілдер, оны әлбақта қамсаның денде, оны табағы арғыны ұтарын ден. Сөп, түхіл баққи ұтары қыл жері біт олы білбәппін, ғынан барын өсі тұхайын әте біт, оқырдық табағы оны арғыны олық. Табақтаман ихмен сеп баягыт доробиягыт тугурул минду кинлер ду доробиларын тугар ботак боллажыбатта баягыт тускутугар кохаган жалдык кытын бырагын салгы тон билген хим бир тон диспансеризация тонан кепсет дибит өддүр жөнө дебиде болу хеп онотон туак бу ковид тонан кайтып тонтон вакцина тонан хим бир тон ыйтабын хеп колвара билген даган оттон хим бир ырыбыт кадар көбөн келе турар онун бу брифинг аятеллер ди токчендер хим бир вакцина да хоктор ылжаллар дендер аха эти тогонан аха офсенен бу ковид хох ден болбатах ковид билген да бар биголок бутугар уже ханна олок бутуттан ханна да бар ба да ол гынан баран эти классический эпидемический процесс быгытынан бохолобура билген бу күхөрү жокускай кураталыкта актарып жүрүксүнө жаллар эте да билген баллагана уже райондорго барды да холобура жокускай курат олокта актар айры каратык жаллар но бу тоха барда районуна район центрга район центрдан түгөгөн электрге барар да улген ыры как бы бир тамга турар дек кана да но урку курдук конечно болбатак да бу беги жомму церге бет үчөдек тохтам мытадем болар. Ковид утар вакцинациялам мытадем болар. Ол гынан баран бу бирде ылым даганы мен защищённый дем болбатакпын. Жон вакциналанына даганы ыжыбат дем болбатак сеп вакцинация именно осложнениеттен тохтур биле. Ырхандык ылжары сәрәтер. Ага. Олихин баллана сыл аңара бола-бола син берер вакцинация каятар да барыктак. Казбирде кихе. Бо мен добровольный сеп, ола ветер боллана кимде неген күйхінен соханын жан прививката турор диебет, кимде неген қанна да барарган баппот, ол гынан баран эн вакцината хоқ, ревакцинацията соқ, жар түгенгер, ну как бы кихе бейті бұрдақ болар болады. Оны особенно эти балыхаға кирен әмтенер жаннар, эти средней тяжести, да, тяжелой тяжести балар анализтанан Дали тохтар нюрете бит. История болезни. Юреттекка тяжелое состояние асытар джан. Ончу прививката хохтар. Эбет эркенлер прививкаламыттара уже рапыт болар. Да, колобра сыланра эттюр, балтара сыланра эттюр, икки сыланра эттюгер, это уже как бы ахсылыват. Кене босылаңара алты ай бола-бола обязательно ревакцинация ағықта. Отчоны кене бірді. Иладжар да түгерінігер қолабыры кене ол реанимацияға келбет, допустим. Жетігер сұтанын. Сен бір ладжақтарын сөп бұнан бірінде. Аға, онына бұ ковид тұғынан қыратық өсі бірі қаяны теметі. Наға қолабыры кеге чапчекетік тәгі ладжар түгерінігер паникалыр. Де бо манны колак бар эти чакчы ал ковид тугунан ага положительный болуп ой же температурам же үс күнүн түспөтө же бу тугуй же тыным кайтары курдук же те паническое настроение жоңго олок бар анан телефондан кирен бараллар же поликлиникалар келактерине күчтеринен балга кире атылларда аны мен бу жоңго эргага билген өддөтөн этиемете үс 5 күн эгер бу симптомдар хоқ болалар. Билеген эгеге бир үксүн жагат эгерем тене сатай хатынна да тоо дитеккене билеген эти стационардарга да инфекциондарга сытар жаңа киренем тенер түгенге тигер. Эгеге наоборот состояние гыт ырын түсөп.
потому что он на были Аллах гарханных держит джон эльбах вирус на были эльбах вирус тахсар отделения на Аллахан вирусной нагрузка бар он на состан эби атан подставнарга были бегат рыгатан бегат состояние атан эстедирингатан бирек кадин септен этебин сер он на эти были те вакцинация на тухайна такка гам ковид вакцин билеген эти двухкомпонентная вакцина бар оно холобре энсулан рат түгер ду эвитер сетте агас ну как бы иннинаге икке те албы палахана биле бастык вакцинациятын иккес вакцинациятын албы палахана холобре эн сыл аңара бола болаган гам ковид вак бастыкэр компонентинен ревакцинация туруран битте бирде колулун алтай гомнан бестин антан калена меллин антан бирер алан колобрам ан бастан вакцинанар кехе иккете алар бастыкэтын алар антан сүрбе бир күн болан баран иккехен алар антан же сыл аңара бола бола бирдинер алар. Вот эти вакцины, которые были сахарные, дебит тахтар, генетик, украинская, лахтар, хайдак, карстан, ларду, эвитер, кинер, белерин, кордерон, баран, лахтар, дохайда. Да, вот не было на мете, Канада, лах, ким, эти ник, лах, джаннар, баллар, ди, хроническая, лах, сахарный, дебит, эвитер, сюрактер, не, эвитер, эвитер, сюрактер, не, эвитер, джаннар, наоборот, вакцина, лахтар, потому что маннек, белера, хроническая ярла, джондар ковидынан өджер түгеннергер, эме олах ырханныға ғын сөп. Олихин, бұ джондар кутталағы кутталмаққа, хеп білеген абастыренията хөджер боллақтарына, бәдірі білеген әжібаққа хөджер боллақтарына. Да, әжібаққа хөджер боллақтарына, обязательно вакциналанын ген ыңырабын. Төл бақ кейі кәдәрі өттін вакцинаға ин, әйеқа, атопсен әйті бір астар енетелерінен. Вакцина алого чуйдук бара турар. Олганан баран биле жан билеген лаппа атчаата деканадалах. Ага, тохтеннер биле. Эй, ковидтеннер билеген хатча хохтена. Ну жабу бэлерин аттыларга рыджыбыт балыга кемере кирбит жаннар бэлертон чакчаны биленер дактара ыры бар ден ыры бар. Септе олиген каянда ана вакцина. Аны туран баллана бу вакцинага ковидтер отары туох болбатак хеп билеген баллана каянда нехеленяга метирде канада грипп отары вакцина обязательно билеген надо. Эти сави грипп, квадри, ультрикс, индиеннер баллар, дети российская вакциналар оларга туспа, улахан жонго туспа, вакциналарын дозата тустуунан олиген сеп. Холобура икки хыл эгер ковид кемиге грипп вакцината, грипп вируха холобра сатараллан халбуп боллагана улата нахан тирехине тоху ковид бола турар улахан пандемия икки хылгар бияка вообще грипп сохата. Этине мекатен көрер үле токтабакка бара турдага ди. Сеп, оно интересно, ден оно коло хохате. Грипп вообще хохате. Барта ковид. Билеген баллана бу пандемия үс сылыгар уже постепенно те коротта эти вакциналанакпыт те кемеры жан иммунитетта да олеген баллана ковид постепенно биле мен сдаёт свои позиции гриппы төттүрүп эйтин туур келенерер хеп оны олеген баллана бу билеген те эксперттер этеллеринен сабагалан көрөлөрүнөн бу сезон эссыгырахан сезон келеди потому что баллана уркута ковидера баллана билеген ковиды гытта плюс еще грипп в итоге олох ырахандыгы жактырмысеп те салгы капсет якпытсеп үстүн мәхбиттимиктен эрчү гатаны бүтөк тү мәхбит каалан бигени истиң бигени көрүң бигенин бирге Тетим чахагар чептик бири бүтөк түхмәгә билеген бигеттан бу грипп туһунан кепсетен хеммит түбүктән калдыбыт җәрәм салгы тохтем болар. Ага, тети себе да хаямде дятен атем холбора бу икке кенеке сылга ковид кемигер грипп сох поланы ола тикеге аңардас ковидына нарагатер боллагына бу калян һәр сезону
кыңы сезону да эксперттер этелеринен сыгырхан болу дилдер то дейді қына бір кеге тәбістенге ковидынан онна грибінен дәнчен сөп ден хэп олеген баллағана білігіне мәе бігі внимание бұтын ол құлақынны құрабыд грип ұтар вакциналар хақа хергер кәлбеттері қаз бірді бәе өлік кәтерден өлінлер онан оғылуын как говорится тоқтуын олақанның деп күрдің күрджағастың әдерден бары бағалысты барыңыз вакцинаны ылын грип ұтары тем более білеген бір күн алықтың сөп бір әттігітігер ковид ұтары бір әттігітігер грип ұтары үші лично бұл мен қолы бұрауынны бұл айтырлина константиновна бігеулі бітігерінгір бұттары бригаданы онны бары онның прививкаламып бұт тоқты қоған жайеті соқ бағаяқ андар акциям болып да бұл аға жерде акция білеген әлбәқ аға бағалысты барыңыз бағат поликлиникаға да аймаққа доступность оңырғатаңдар еді предприятияларға тақсалар акция оңырғалар еді ночь вакцинация егінден еді балығалар терелдір олары білен өтчоғынан бар еққана деген бітті же сөп ота бұл группа здоровья деу кетсем арын еті группа здоровья ден туй еті группа здоровья ден диспансеризация тиһегер баб киһи холбор диспансеризацияны профосмотр аспытын кэнитен диспансерный учоккалылар ис холбор бас үс группа бар хеп бастакы группа ден дорогой жондор кинлер булана эми рекомендация офсе рекомендациялан барандар холбора эжилгедле холбора аныскы келехарлы там ута просто де таха пока дилдер да онтан иккис группа учоты ден булана факторы риска, предрасполагающие к развитию заболеваний джоннор. Ол табахтыр, били джадлык куган джадлык тах джоннор, ожирение лах джоннор, кыра туара, өйтін анализтерін лан кордохтарына холовра, кыра сдвиктер бар болалар, кыртык сахара тақсыбыт, кыртык холестерин тақсыбыт. Он эти анкетирование оңыролар де, араз вопростары, эти точные вопростары, айтан-айтан бараманнык бал оңырын тахаралар, да, нет, да, нектентен тахарандар. Ол балларынан бол тох медицинская үлехеттер ағ тахаралар, оны ол түгінен результатынан кендереме ол учок қалалар. Иті барата иккес диспансерін учок болар. Кендері кітары кабинеті медпрофилактика өлелілер, ол туғалым, ол оқмандық әмтәйін, дұ, хаяғын, дұйын нада тұқ. Дінна в основном бұлана профилактическе үләңі олар. Хәп кепсети, бұ рекомендательнай в основном болар. Онтан уже үз группа учеттақ жоннар уже ерілақтар болалар. Эбетер уже әрдеттен ерілақ жоннар, эбетер ханға болулалар ол ерілара. Онна ол ерілардан кенлері болана учок қалалар. Ол учок қалалақтарына кенлері болана бәйлергер ерегестерін орындар, ол регистердер бар болалар балығалар. Оны кенлері онна келерелер, онна определенный береме бола-бола ыңыралар. Келен көрдірілер, анализтерін тұттаралар, кардиограмма, ду, рентген, ду, тұқ-тұқ-тұқ обследование ағалар. Оны әбі уже әмтәхін анынар. Хәп ол әмтәхіндерін ол определенный береме бола-бола кәлендер қолыбыра. Коррекциялы тұқтырын сөп, әбеттер үчей болағына хитереметін рекомендациялақ, анығызге келіқтерегерлі ұйдалар. Плюс кендер уже бірағы қытары мандық жапчу, олық мандық напрямую үлелгер категория граждан болыр. Аға, онна тоқтені бені тек қынады, те өз группа кербі жоннырға жа әбі жәті обследование, әбі ұсқы специалистарғы ұталар диагнығы жапчылуылар, әбетір диагнығы там тоқа операцияғы ұталар, қанны ұталар әтеннік тоқтақ. Уже принимаются меры по тух оздоровлению человека. Вот эти диспансеризация, то на репалака тух чем болар. Терилтелертен саяпка лахиндиан бардуа. Терилтага билетиен. Көрөр эбетер бу кихи каян дагыны ол билебелерин брастарына бырыктахту. Бу болана районнарга. Районнарга болана тух терилтага тахсар депчики. Тоо дейт ака били. Маарнерде пепи курдук принцип прикрепления ден барди. Оройонго олорор кихи сен бир бу. Оройон кийин балыга тегер прикрепленный болот. Бир юридический тоо калицога бир балыгага да. Оны терилтелерден хаджар борстой. Маны коры тегер болана тух бу үз груп үз балыгага прикрепленный кихи атын территориальный атыгерге. Холобро баеге терилтагат барден сахарада элбакт үлөхкет яка каяда поликлиника любой кихи келен баргытын оран кирен барбат потому что тон государство бейте тусунан эмен не требованияларда олихин буллана каз бирди кихи баран бейтин поликлиникатыгар агыктах сөп оны болла манна тухая нәтиемете холобро бу үле берәтчи кихи
колабора директорын ВКА сахада, кене бетин үлеттере диспансеризация бараларыгар бапсохта, бу мен бүгүн понедельникка барабынды эле вторник эле средага четвергге барабын ден серетен барангын эн барыктакын. Кене эниген обязательно ытыктак. Ол үле берер ки тухтилдер үле берерчи да арбататачил үтүлөттака да. Ол кихе холбра ол ыйтан баран справка көрдүр болгана балыга бу бирас бу кихе чакчы бу келе хадиута диспансеризацияны аста ден справка берер. Онун себеби этиапын баарабын бу хорук үксүлөрө жондор билбеттер үлелер жондор билбеттер бу балыгалар болгана диспансеризацияны профосмотр онда бу углублене диспансеризация зацаны хуботага миярдылар. В первой половине дня город балыгалыгар, улус балыгалыгар барлыгар ардылар. Бастыгы основной анализ тарын кардиограммалар нин бардыр. Бастыгы субботага ахтырын хеп эбетер үлекеннеттен киеһе. Алтаттан агыскадлы холовры үлелем битер бир жөндөр бат алтаттан үлелем битерлер бутун агыскадлы эми балыга бу куратта балыгалар оройонда балыгалар барангын барандан агыктырын сөп. Ачан эми колора үс поликлиникага хеп. Аны кехе алтага тиебин деп битер эмерде хурттара бунду. Эрде хурттараган билген оплановай өңө ду хурттарынан. Билеген суруттары түргөн ди, хе? Возможность пагата бар, лучше хурттарын баран тиеган. А то хуртар бакка тиер жандар эме баалар олган баран кинерге конечно кастааваттар олганан баран же кыырсы аны очарат кетеген манагын кыырсы таксарта олеген соруттаран баран барар бен бир эме ар тиен спокойно агырын бынын дебен ростой тек удобный даны кихе бейтигер кихе күннеаги тугун расписаниетин бартыгыстонсу а то бу бүгүнгү бириге биги көрөчүдөр бит истечилер бит өскөтө бирини билесең эрен истибит көрбүп булактарына диспансеризация деген тугун олок чөпчө деп булактактар сеп индик жаңы бунуттан онна 90 дардым кора бу эн терапевт буларым бугытнан ди билген буллагана күхүн кыхын деген булары турар кемдер манды күхүн кемдер өктөнүп онуттан кадыр билген көрдөк бүтүнө төбө хөгүн жакыл жер жөнөл бактар ол гана баран тахаджа би мемеде бер гела хаджар курдуп бут хонно хаджар курдуп бут анда биле тыл маны үрәдди күздәхте аха бу маны инник тонсылҗыбаттарын туһугар ду иммунитет кадәр күһүрәрен туһугар ту гына тахтар иммунитет күһүрәрен туһугар да атын эме же бу калбар күһүн кыһын дибек кадлы эме бу тымныяр ыры кирбетинден эме ошо вакцинацияга ошо вакцинация булуна да имеем бир сыстарба курдук нормально тогда тех канада по сезону да билинге оглор холбор моданы батыганнар бу согуру кийнелерин көрүндөр бул нар милч берге хата ухадыр олор нахал бабиттер ол хим бир сосудистен нукмандык токта гемодинамикага күскө оксор эп ол сагыры кемиге уже биллер олондук холбор сосудтер хим бир тоңго тоңго ман кеңи кеңи тох кыры кыры үлөлөбиттер хим бир бу кихе холбор давление тыгар каргыгар ин бар терзени тыр оксорун хим бир со временем он только это барда биллер, но он только дан турнир был сезон, хотя кто там дохтар надо, он само собой его чель ологами бы дохтар надо. Режим дня и ночи обязательно тут дохтар надо, оломеки яха, олох охсор. Билинге беремеа биле синдром хронической усталости ден бар болар бы теме ол олох жахах кем улары ита бу цифровизация ме эме дечүгө курдук сайдара эме даганы бу вторая сторона медали болон бу холбору жөндөр түйүндөрү күнүстөрү ол интернетке олорондор режим дня и ночи көрбөттөр ол эме дурубега ол ханык сулак ону мен жөнгө холбора тухал тухайын турен этиметэти бияга режимгытын тутугуң сөптактык таңда жеңдемин онда нельзя забывать о все таки профилактических мерах это диспансеризация онда вакцинация да основные доктор основной направлениялар дурубега хаста булгар билген. Сеп мактал атан Любовь Степановна бирибит атар көмөнү түмүктенияга сабаккар атан бен ханаларгын бага ханаган этен терден кебисере истечерге көрөчөргө ата бу билген бе государство да
тохпар правительства, здравоохранения, министерства, балагалар тюлериттен, условия бяғатынан работ, да, бағалыста, джамму сергабет бяғаттару бяғаттыр ответственность болуын, кем даңыхи дару бяғатын қарысты оға бәғат қағымап болықытына да, олығын болығына қаятыр дағыны көрінгет көрдерін, береметі бәғатгер болуын, аға, оннатын вакциналанын, бұл ковид ұтары, грипп ұтары, пневмококковы инфекция ұтары, әме вакциналаны қана да деққа, ну, нада деққа, она туран болатты бары даровай чеген чептик хырджын. Ото диспансеризация ден тугу иден оттын бағар кемері механ холбомуды болын, истеячелерден, көрөчелерден, олкурдук оттын эн өскөте ғылжыбаккада ғылжаңын бәйен даровияғын эрдеттен көрінеңін, көрдіріңін бағар тоғарен маңдык ұры өскәрігін бұтын әрдетті әйтін сөп болар болаға де. Тон бұ сақабыт сірін олықты оқтыры, әйгі ражыны істенгіт, бұ көк экраннан бейгіні көріңгіт, бүгінгі үлжіттар бұтын істенгіт, олық күсті қанаты ұлларын, ұлының бәғатігер бәйбіт тұғығар дейін болар болаға же. Бәйбіт тұғығар арба барастыра хоқтар еген бәтті же, олар қанды баралар өтчоғына? Хоқ, балы, нәхелі кәйі бігі қабылана хембір тоқтар, медицинскай тоқтар учреждениелер балылар, нәхелі қас кеге олар ұрттан, түхе ұрақ, нәхелі барыттан зависима хембір бігі қа тоқтар медицинскай учреждениелер балылар. Ол местелергер ағылар, онтан хоқ балы ғаларға, хоқ нәхеліктер домовый хозяйства денер балылар. Бігінтан кыра аға, бұған таңқыра еген жоннақ нәхелектері хембір курируй дұр фельдшерске пуыннар әбеттер балыға ұрачебіне амбулаториялар балылар. Аға барыта бар әбет, оның баяғатын көрдерің, көрдеріні ғылжың, көріні ғылжың, онына чөл олықтақ болың. Чәбдік бері қаз бәйтінсі ақсын үлетін ұытар, бігігіні істін, онына көрің, дұробай, жоннақ, жоллақ болың. Анығызки беріге көрсеққа дерім. Күнді істәйтілер біт, күнді көрәтілер біт.